Sei aniu rui zauc dat nimei ha, the beauty of heaven, tingkauh tuang ram gay lam khou Bible rui na tui sa cho twmei ha, sei aniu meic guayna zauc sam dat khang e. Meic guayna hylouna bammei tuang Bible bam hei ai paplou ni e, reymei Thessalonica 4 tuang 16 rui na 18 nganv. Poubauhmei kamei kahak, tingkauh thangc rui keyna, kauh baanchara daihmei khwan rui, Ravguangc tuang baenggun rui kauc puni. Mi khou kiu Khrista khou lwmlouna theic kanmei nunc ringcthau rey puni. Mi tangv mi ganv khou kiu ring bammei aniu ta ni tingpuk khou Poubauhmei ta ariu khang kaniw ta le muang khou laathau puni. Kumna aniu Poubauhmei le tingsaeng bam puni. Mi lat hei rui nangniw khat khat ta swm kari o. Paul rui na Thessalonicamei tuang church khou saloumei ha, aniu khat khat le swmna bam nimei hei Jisu Khrista lwmloumei guay ta laa khang guang dat pun de twmei khou, aniu tuang lungning khou pian makmei, nungai makmei, ryanramei naimei kaguay tei tiringcthaulou dana, saeng tiringcthaulou dana, katiu thaulouna swm karilouna bam khang Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Zaeng khat, katow ta duang lana, zinghmei zingbangc, bukan riu rui chan channa, puan liu ri rina bammei, saengphay khou katow ta duang lana, tapat pei kang khou, kapouc rui na tingpuk tang tina ngangcthaulou lana, ansuangna daihmei, thiammei, palik ranvmei, kariu naumei, mei mi guay tei rianlou lana, pari rana bammei khou, tingkauh thangc tei nai thi de twna saloumei khou, katowpui rui na, Pou, tingkauh kabam sana, kabangc lang sana hei ti kam gay e tw ti thu, karuh thu gay hak bam khwang e ni Pou. Tingkauh kabangc lang sini, bu le gaanvsuangna rui na kapuan swlou bam e tw ti thu, karuh thangc thu sarinmei ram gay gay khwang e. Maansei nana rui na satang ngam makmei tuang ram gay tei Apostle John rui na Revelation 21 khou hyloumei, ndauhloumei suina khat tuang pari khou tei aniu sei zauc sam e. Mata khat pi gum kailou khou, Poubauhmei Ravguangc, tingkauh ram gay ta meic guay ma khou Poubauhmei, than thiak thiakna lam palou ngammei thow naina cho? Ravguangc nang na de. Nang bangc pu sei khou dingna bammei ai, Ravguangc le tabui lat salou khang cho twna ai kakhan e Poubauhmei. Guang dungc bammei maansei kathuicna lungning khou tingkauh ram gay tei nang rui na lialou mak ge tw the. Maansei khat rui na Poubauhmei Ravguangc ra bam twna ra tangna ngam ni twrau mak ge. Dingna bammei ata Ravguangc nang ni dingduanglou o. King nimei aniu maansei kathuicna tuang lungning nang khou tiikalou e. Sei tuang tingmik Poubauhmei Ravguangc mi tuang service luaina tapat dat pi ganv khou, aniu tuang lungning khou kandih ta khang suang tingkauh ta ningthukna, aniu tuang machun khou tingkauh tat nimei tuang swn rui padikna, Ravguangc nang tui nungc guang mak cho, guang dat zay sini gay tiki twna kakhanhmei lungning tei phungc lana tapat dat nuh khang, Ravguangc nang tuang thanmei bumaengc tei rui meic kathuicna ruc khou illuminate swlou o twna kaipouc nunc khou nei bi tuang the Poubauhmei. Aniu tuang lungning khou chwn khou Poubauhmei Jisu le, Apostle John khou nang rui lialou kamei tuang lat bam tei meic guayna khou Poubauhmei lam pana racloumei ganv khou nang rui kasuloumei tei tiswlou o kaipouc. Mi tuang khuang ganv ni nang khou tiikalou the, khoumei khou rui luai kaimei nganv nang rui bam duanglou o. Jisu zanc khou thuanc kuna nei e. Amen. Aniu tuang taw Bible camp bam kei bammei lau nunc tuang game tei khou ta keina bam the. Ai rui na tat ngak lana tuang puatchei guay hei lou lana, zauc guang pwki, anapui Doria hei window khou rui na palup bammei nunc ta, sana bammei nunc ta zaucna, mei hei kagiak bam khwan e. Alungning khou akhou feel swmei khat, azaeng simei khat khou guang the. Alungning khou lungning thiam keimei khat guang tuang. Sei hei anapui tingkum 12 the. Kamei hei ramh sw mak tuang khwan e tei ta seimei tuang Bible camp khou Kapammei guay le tat bam kani tuang ning da. Zauc ni, kazauh ni, tat thay mak, lat sa thay mak. Kagiak bammei hei rui na katuang neihlamei nungaimei sw ta window khou matingna zaucna bam khwan e. Mi tuang sermon hei ai hapta kanei kasiamhlouna PowerPoint hei ai galou bam nung the. Mata khat atuang table khou ti dungc kei dana, mi tuang PowerPoint hei lan pana zauc ni e twna kasiamhloumei tei zauc patmei kang khou topic hei The Beauty of Heaven. Mi lungning rui ata swmloumei katui sw twmei kang khou, zaeng ni khat thu, tingkauh guang pui nungc kiu, kasaek rui kasiamhloumei tuang saengluang khou, anapui ban tiang zay lana ai keymei kang khou, ana rui na ata pa khou puni twmei ha, mei rui na lungning mpeyna tinei laalou tho. Sei hei ai rui na aniu meic guayna khou raclou nimei hei tabui cho twmei kang khou, aniu tuang panty khou ha, Christian swna bammei khou hei, aniu tuang concentration ha, aniu rui na importance tii bammei ha, mi tuang baanv khou kaina aniu hei taw hei tii guang tho. Mi tuang kandih khou aniu kumhmei thei lungc gay khou tho. Mi tuang kandih khou kumhmei thei ai hei maansei rui thayloumei maansei khat sw khou tho. Mi tuang kandih khou kumhmei tu thei thu ai su mak nuh mak lungc khou tho. Mi tuang kandih khou kumhmei tu thei atuang career hei ganvna gay nuh puni bo. Aniu tuang lungning chwn kaguay hei mi tuang bam khou neihlana lungh khang, amanna lungh khang, zaenggayna lungh khang, sumei nuhmei guanglou mak khang, tinmei katuakmei guanglou mak khang twmei hei, aniu tuang lungning hei khou hei lou kei lang dap twmei kang khou, kauh thangc Ravguangc rui zauc kamei ta lanimei ha, mi aniu khou amaan guang the. Sei Bible rui na Ravguangc tuang latkaeng khou hyloumei hei, paminna pa kei dammei kang khou tho, kathaiminna kathai kei dammei kang khou tho, aniu tuang first century tuang Christian nunc ha, mi tuang baanv khou naimei ta zauhmei phaan khang, kauh thangc tarana kaniw thu zauc the. Mi tuang kandih khou kumhmei thei amanmei na lungc puni bo twna kakhatmei phaan khang, tingkauh thangc amanna kumhpui ganv khou lungc tow pan cho twmei tuang lungning tei rui na kaniw khou padikmei naina bam bammei ta how e. Kumna zaeng rui Poubauhmei Jisu rui na katuang latkaeng khou, akhatni apostle nunc rui na katuang latkaeng khou, nangniw tuang lungning ha, mi tuang baanv khou lou rio, nangniw tuang lungning hei kauh thangc khang ta lou o. Poubauhmei Ravguangc rui na mi tuang kandih khou nang tuang lanv kachwn riu, kauh thangc tei nang tuang lanv kachwnlou o. Tari thumh rui na tu dat maan dat ngamlou nimei bam tei nang tuang lanv tei kachwnlou o. Kalam thu, nang lanv naimei twn tei nang lungning lou puni. Sei hei aniu tuang lanv ha, mi tuang kandih khou gayna loupui zaeng khou rui na, mi tuang kandih tei ha aniu guay zian thau tuang. Kumna bi zaeng khou rui na sei hei Ravguangc rui na nang tuang lanv tei tingkauh thangc lou de. Kummei tei nang chwn tei tingkauh tarana nangniw ning puni. John 3:16 khou, For God so loved the world. Ravguangc rui na mi tuang baanv ta mpeyna kha zian e, hei zaeng rui na kamei guang a aniu khang Calvary Cross khou theiclou the. Thow puni kata lwmloumei maansei tei ringcsuangmei panty laa tow puni the. Kapu rui kana lupouc khatna naimei tei hei diu guanglou the twna. Tabui zaeng khou rui, Ravguangc rui mi tuang baanv ta zian pui zaeng khou rui, Bible hei mathang swna pa gut dammei kang khou thu, apostle rui na hyloumei tabui bo, Apostle John rui na, Do not love the world. Mi tuang baanv ta nang zian riu twna hylou datmei tuang latkaeng tei pa tow dat pui kang khou thu, Ravguangc rui thu baanv ta zian e tu, aniu ta thu baanv ta zian riu tu twna sa bammei tabui cho twmei kang khou hei, Ravguangc rui thu maansei ta zian e. Aniu maansei rui na Ravguangc mi ta zianmei phaan khang mi tuang kandih khou nai bammei tuang puatchei tei hei zian e. Hei zaeng khou rui na Ravguangc rui na baanv ta zian e. Nangniw thu mi tuang baanv khou naimei puat nunc ta nangniw kahaw kasena, agamv agana lungh ri de twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e. Mipu rui na hyloumei tuang latkaeng hei paloumei kang khou alungning khou mpeyna kha katiuloumei akhat sw e. Mi tabui cho tw thei, mei rui saloumei hei, It is since Christians have largely ceased to think of the other world that they have become so ineffective in this one. Mi tuang baanv khou lungc bammei tuang Khristian tuang panty khou, kathay thay dat ngam makmei tuang panty khou lungcna bammei hei tabui sw tana cho tw tiki, thang guang punimei tuang tingkauh ram gay ta makumhlou mak khou rui, mi tuang kandih khou asei hei aniu Ravguangc kathay thay ngam mak tuang e tu e. Sei aniu tuang kandih khou Ravguangc tuang gaychamv dincna bammei preachers mpeyna, sei hei aniu pastor mpeyna ha, aniu Ravguangc tuang latkaeng dincmei kang khou selectively Bible tuang passage laa pat lana aniu hei dinc thau e sidau ganv. Aniu ruina phak pat lana dinc zat zat makmei tuang Bible bam asaekc nai ge ti. Solomon tuang lu tu bammei bam kumhmei khou phak pat lana aniu hei Ravguangc tuang gaychamv dinc mak tuang. Revelation khou Ravguangc tuang latkaeng kai gaymei hyloumei tei dinclou mak tuang. Kummei ki aniu khou dincna bammei mi tuang baanv khou nang ramh thayna lungc u, ravchaptatna lungc u, kummei tu tei nang tuang suaihiam tii pan the, Ravguangc rui pialou pan the, nang lungcsuina lungc pan the, lungctan lungcsaeng lungcdaina lungc pan the twmei tuang teaching hei sei aniu tuang phuamling kaguay khou tat keyna bam e. Tiki Bible rui sei hei aniu ta gayna katiumei ha, thang ta kakhatna lungc u de twna sei aniu tei hei tiningtow kaluailou dana bam e. Sei mi tuang Bible bam Revelation 21 khou tei aniu point kanei kathumh padeih na hei aniu guayna zauc cham puni. Reyliangmei khou ndauhloumei 21 tuang 3 khou aniu meic guayna zauc chamlou zauc khou, ndauhloumei 21 tuang 3, Revelation chapter 21 tuang verse 3 khou, khoutei guangc bampaeng khou rui kauc ranvna mi kumna samei ai sw e. Zauclou ntaw khou rui maansei pang khou Ravguangc kai sw puni the. Kamei kaniw pang khou lungc bam puni the. Kumna kaniw kamei nunc sw bam puni the. Ravguangc kamei kahak kaniw lev bam cham puni the. Kumna kamei kaniw Ravguangc sw puni the. Aniu Poubauhmei Ravguangc ta ariu nimei tuang swn ta aniu khou taw padik bam di cho? Kumh makna Ravguangc ta sarun pingmei lwmloumei nunc tei aniu sei sw bam tu cho twmei hei aniu zazauc khou. Kalam thu, Tat Patmei 33 tuang 18 khou Moses rui na, Ravguangc nang ta zauc ni e, nang hym zauc ni e, nang lu lianlouna ro twna Moses rui na Ravguangc khou sa kamei tuang e. John 14 tuang 8 khou ni, Apostle Jisu ziap swna bammei Philip rui na Poubauhmei Jisu khou, Poubauhmei, nang pu lun lianlou zauc o. Thaureymei 32 tuang 30 khou ni, Jakob rui, Taw mu ai Ravguangc ta zauc le zauc, adiang how the, tiki atuang panty ta kanlou e twna kamei rui na baanchara ta anuai tang kamei ganv khou kauc patmei tuang latkaeng. Bible khou taw sa bammei Moses, Philip akhatni Jakob kaniw ha, Poubauhmei Ravguangc ta ariu nina, how nina, Poubauhmei Jisu ta kalun zauc nina, tarimei ta rui na padikna bam e. Meic kumhmei nunc e. Apostle nunc Poubauhmei Jisu lev tat chamna bam khou kaniw diu gayna kaniw hei tat e. Kummei ki Poubauhmei Jisu thei tat rummei kang khou aniu tuang panty sa di the, taw thu aniu khanim ta dat khou twna Peter rui duang lana khanim ta dat kan the. Kaniw tuang lungning khou Jisu rui na ai ringcthau bam de, ai ringcmei de twna lianlou dat twmei kang khou, mi tei kaniw lungning khou katiu thaulou dana, Ravguangc tuang Bumaengh Pumtan laatowmei khou tei thei khang ringh khang thay mak nga tagut kamei kumhmei zaeng rui cho tu the. Poubauhmei Jisu hei kaniw lev tat chamna bam e, ringhmei Ravguangc e, kaganv kathuicna kata duanglouna bam e, Jisu khou bam e twmei ha kaniw tuang lungning khou lwmloumei tei nai pui zaeng mi tuang bauhmei tuang guts ta, ngam ta, meic zak thay makmei tei kaniw khou Ravguangc tuang latkaeng dinhmei khou zak thay makmei tei kaniw khou pat tuang bam khwan e se. Tabui zaeng khou rui na aniu tingkauh ta masutna lungc nina cho? Tabui zaeng rui tingkauh ta masutna lungcna Poubauhmei Jisu pualou nimei ganv khou, kamei hei Emmanuel twna kaw kan the twna sa. Emmanuel twmei kabah thu Ravguangc lev aniu lev bam chammei twna sa tuang the. Mi tuang Ravguangc lev aniu lev bam chamna lungc nimei kiu, akumhmei ta thampui kang khou nang lungning khou Poubauhmei Jisu gut lungcloumei, alungning khou Poubauhmei Jisu gut lungc, aniu pang khou Jisu Khrista Bumaengh swna bam bam e twmei hei aniu thay de ki, Poubauhmei Jisu lev Ravguangc lev twna zauc lev zauc puan diang lana lungc ni pi bam tei tabui thangc cho twmei kang khou tingkauh thangc bam khwan e. God dwells in heaven. Ravguangc bammei tuang bam khou kiu tabui zaeng khang aniu tatzih bam nina, Tingkauh charyn ram gay gay bam kan diu. Kasaek rui na saruak swlou bam kan diu. Kasaek rui na ngaeng saeng swlouna bam kan diu. Baanchara azuh bam bam kan diu. Kummei ki aniu ta thuak paloumei, nang ta kumhmei, ata kumhmei, hei ti keyloumei tuang maansei swna thei kanimei ta kanloumeipu, bampui bam khou ai tat ni e, kamei bam mak ge tw ti thu, karam gay ti gay bam kan diu. Ravguangc bam makpui bam, Jisu bam makpui bam khou ai bam nimei twmei ha, aniu tuang lungning khou sei hei guang dang kagena, nang rui zianmei daeng khou tei nang bam ni e. Nang rui zianmei ta nang amuh ngam mak ge, nang rui zianmei ta nang tam ngam mak ge. Kata kaganv kathuicna nang lamluai ni e. Kamei bam makpui ganv khou nang bam key thay e. Sei ana zauc zauclou lana alau nunc sana bammei ta zauclou twmei ganv khou, alungning khou pat bammei tuang nungai makmei tei tabui thangc, ai ana ta zian pi zaeng na. Sei hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta zian e, nang rui ata kanlou tuang e twmei hei, aniu muang rui sa, aniu lungning rui na sa bam tuang the twna sa bam sini, tingkauh kamei bampui bam khou aniu tat ni mak ge tw ti thu, aniu ramzian ta, akumhmei ramzian cho twmei sei aniu than dang kena. Ai tingkauh tat ni e, kalam thu mi kandih hang ta Poubauhmei Jisu Khrista bam e. Ravguangc ata damcloumeipu bam e, ata thuakloumeipu bam e. Ziap guay rui how kummei lwn ta, ai ni kata guangna zauc ta ni e twmei, aniu tuang lungning khou nai kage nai. Ndauhloumei suina khat khou, Ravguangc rui na tingkauh thangc thu bam cham puni the twna, kamei nunc ding khou kamei keyna lungclou puni e twna sa e. Ravguangc tuang latkaeng tei aniu kaluaina zauc tu khou, John 14 tuang 1 khou rui na 3. John 14 tuang 1 khou rui 3 khou, Jisu rui na kaziap guay khou kadilou kamei tuang lat e. Jisu rui kaniw khou sa the, nangniw lung katuak riu, Ravguangc khou lwm o, akhou ni lwm o. Apu kai thangc nangniw bampui bam khang mpeyna nai. Kumna khwan ni tha ai nangniw khang saloupui tuang e. Mi khou tei nangniw bam khang chamdalou khang ai tat ni he. Ai tatna nangniw bampui bam khang chamdalou tang ni tha, ai nangniw ta guangla dat puni. Kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni. Tingkauh hei, a city designed by God. Ravguangc rui kasiamhloumei, kamei rui na architect swna kasiamhloumei, kamei rui na mistri swna kasiamhloumei, kabaanc rui kasiamhloumei kaidai e. Scholars khat rui sa e, zaeng charukna de tingpuk kandih maansei nana guay ta damhmei ha. Mi tuang zaeng charukna khou damclou kamei tuang, nai bammei tuang kandih khou charynmei tuang ram gay gaymei, aniu tat lana, phaeng lana, zauc lana, aniu ruanna tatna bammei khou hei, tingkum 2000 gutna kasiamhloumei tuang kaidai, tingkauh kaidai ti thu, adih kam kha gay pan cho twna kamei rui na hyloumei tuang para khat ai pa tow e. Ravguangc rui zaeng charukna khou damcloumei tuang kandih kaguay hei zaucloumei tuang khou charyn ram gay gay. Photo khou howloumei kang khou, picture khou howloumei kang khou, as gay ding e da twna aniu rui na sa e. Mi bam khang tei tatlou ni e twna kabam gay kagaymei twn hei aniu excursion tat the. Kabam gay kagaymei twn tei aniu picnic tat the. Aniu mi kumhmei bam khang tei rualou ni e, tatlou ni e, zauclou ni e twna bam bam e. Tiki mi kaguay aniu mik rui how bammei kaguay khang suang gay liangmei bam sw nimei tingkauh kandih e. Kalam thu kaganv gutna lwmloumei aniu kaguay khang kasiamhloumei tuang kandih e. Ndauhloumei suina khat tuang 12 khou rui 22 ai pa saengmaina palou ni. Mi kaidai raengc tei dai e, kauh e, raengcmun 12 nai e. Kumna kauh baanchara 12 rui gaek bam e. Raengcmun guay khou tei Israelmei kaikhwang 12 zanc hylou e. Neihpat thangc raengcmun kathumh, dihpy thangc raengcmun kathumh, dihba thangc raengcmun kathumh, neihkei thangc raengcmun kathumh nai e. Mi kaidai raengc tei kabam tauh 12 nai e. Mi guay khou tei lauziuna tuang latdiutatmei nunc zanc hylou e. Mi kaidai tei karaengcmun guay khatni karaeng tei ndat khang akhou lat sa bammei kauh baanchara tei ramhsan guanpui tuang kasaeng biluang sin bam e. Mi kaidai tei kasaeng kaidai nchamh e. Kamei rui mi tuang ndatpui biluang tei rui mi kaidai tei ndat the. Hei tei mile 1500 saeng e. Mi zu tei dai e, akhatni kakaw ni hei tei le nchamhmei e. Kamei rui raengh tei ni dat re, kumna kauh baanchara tuang dat tei maansei tuang dat khou choubuk phay khat riakdei na padeih kauh e. Mi raengh tei jasper tauc rui sw e, mi kaidai kahak tei nthanmei kachaek rui sw e. Maengzau kum karang e, mi kaidai raengh tuang kabam tauc guay tei kaman kukmei tauc zat guayna rui karuh e. Reymei rui jasper, kaneimei ruina sapphire, kathumhmei ruina chalcedony, padeihmei ruina emerald, panguhmei rui sardonyx, charukmei rui sardi, chaneimei rui chrysolite, tachatmei ruina beryl, chakiumei ruina topaz, ruhmei rui chrysoprase, ruhna khatmei rui jacinth, ruhna kaneimei ruina amethyst, mi guay hei e. Raengmun ruhna kanei tei mukta ruhna kanei e. Raengmun kathuih tei mukta akhat rui sw e. Mi kaidai tuang saengdai tei nthanmei kachaek rui sw e. Hei tei mingsian kumna how alam e. Mi kaidai khou tei ravkai how mak ge. Kalam thu Poubauhmei, Ngamparymei, Ravguangc khatni Lauziu Nac hei mi tuang ravkai kiu rap di the. Sei mi tuang Bible bam hei pa lana explain sw dat nimei ha. Apostle John rui na hyloumei mi hei kida khang thay dat makmei, kandih khou kamei rui ning patmei tuang tauc guay ti laa lana, hi kei kamei Ravguangc rui kakhou howlou, tiihowloumei tuang vision tei chapter 21 khou note swlouna bammei rui na, kanganv sa tang dat ngam makmei, charyn piram gay gaymei Ravguangc rui na design swloumei kai. Mi kumhmei kai tei nang khang ai chamdan ni hei, Poubauhmei Jisu rui saloumei. Mi tiluai rap tu the, ai nang ta laa khang kei dat pun thi de twna. Kumna nang le aniu bam cham pan the. Kai gay cham gay how e tu the. Lungning khou sakmei sak nai. Sei nangniw khou guang dukna bammei guay, kaiphun gay gaymei nai, kai gay gaymei nai. Mi tuang kai tei kabam duh thangc ta bam sini, mi tuang kai khou tei han guang dat nimei, nangniw tuang lungning khou, aniu tuang lungning khou zianmei nai. Ravguangc rui sa na, kamei rui kasiamhloumei, design swloumei kai tei hei, aniu ta zian khang katiu e. Aniu rui na reyliangmei tuang Bible tei thau reymei tuang Bible bam tei zauc e tu the. Adam le Eve rui na, Ravguangc rui tu riu twloumei tuang tingthay tei tulou khou rui na, charyn piram gay gaymei tuang Eden pikuan tei amaan kan e. Tiki Bible luailou datmei ganv khou, mi tuang chapter 21 le 22 ha, thau reymei tuang Eden pikuan nang suang gay tap tapmei paradise hei Ravguangc rui na restore sw dat nimei tuang picture tei lialou tu e. Bible hei Eden pikuan khou rui kahow the, paap maekmei kandih khou rui kahow the. Lauziu ziu kamang le maansei le lungcham bammei tuang picture khou tei rui kahow the. Zakmei maekmei khou tei rui kahow e. Pingmei maekmei khou tei rui kahow e. Mikdui keymei maekmei khou tei rui kahow e. Paap guanglouna khou tei rui lungc key dat kamei khou Bible luai sinlou datmei Revelation dauhloumei luai sinlou datna, aniu paluaina kakhup kei rap tu nimei tuang last chapter kanei ha. Mi tei khang suang gayran nimei tuang kandih Ravguangc rui na kasiamhlou nimei ta lialou datmei tei sei aniu pa tow e. Mi kumhmei kandih tei tat khang sei aniu chamdan khang kage nai e. Kathumhmei khou ndauhloumei 21 tuang 23 khou, mi kaidai tei tigalou khang bu nei kage nai dat mak khe. Kalam thu Ravguangc riu rui mi khou tei gan e, khatni thaumei kiu lauziu na hei di the. Mi tuang kaidai khou ta bu nei gaanvsuangna rui na gaanhmei riu tei kabah nai dat mak khe. Kummei ki Ravguangc tuang hym tei rui na gaanvna bam nimei ti ha Bible khou hylouna nai. Aniu rui na Poubauhmei Jisu puat pi nai, aniu rui na Christmas tuang ngaimei ganv khou, mi tuang loupuk khou lauziu gaenghmei guay rui na, lauziu gaengna bammei ganv khou Ravguangc tuang hym rui na kaniw daeng gaanv kaningna chan chanmei riu tei pat lana, ping riu, nangniw khang guloumeipu pualouna bam the, David kaidai Bethlehem khou twmei tuang cham tei guangna tii kan e. Mi tuang lauziu gaenghmei guay rui na dungcna bammei tuang lauzaeng khou ta, khouringh ta syanna bammei tuang bam khou tei Ravguangc hym rui na gaanv kaningna gaanv kan e. Mi tuang riu ta bu riu ramh e. Mi tuang riu tei neih riu ni ramh e, gaanvsuangna riu ni ramh e, batuanmei riu ni ramh e. Mi tuang riu tei Ravguangc tuang hym de. Tingkauh thangc thu, bu neih gaanvsuangna rui na gaanhmei ti nai dat lak khe. Ravguangc katuang hym rui na gaanlikna bam puni di the twmei hei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei sa aniu pa tow the. Mi ti thay bammei nunc, Ravguangc le twna tamianna tatna bammei nunc, Mousi rui na, Poubauhmei Ravguangc, show me your glory, nang hym lianlouna ro, twna Mousi rui na Poubauhmei Ravguangc khou kau tuang nina se. Poubauhmei, nang riu tei akhou galou, nang zauna lialou, nang tuang hym ta nang rui akhou lialou o. Lauziu gaenghmei nunc rui nang hym lialou o twna samei kiu thu, nangniw ta kanlou khang guloumei pu puanclou the twna mi tuang cham tei tii nimei ganv khou mi tuang riu tei phian kei kan e. Sei hei Ravguangc tuang riu rui gana bam nimei, meic rui sa tang na ngam makmei tuang ram ganv ganv, maansei rui experience sw ni sini sw tow ngam lak nimei, kata lwmloumei nunc na rui na sw tow nimei, meic kumhmei tuang bam ta tingkauh e. Meic kiu thow khang kasiamhlou tuang cho tiki, aniu khang kasiamhlou tuang e. Khamhliangmei khou, ndauhloumei chuina khat tuang padeih le pung, Ravguangc rui kaniw mikdui roulou puni. Theihmei, zaengsimei, kapmei, sumei nai dat lak khe. Reynungh tuang guay tei maan ngam kan the. Khoutei guangc bampaeng khou dungc bammeipu tei rui sa e, Zauclo, ai rui ramh guayna kathan kasiamhlou the. Mi hei hylou o, kalam thu mi hei nchumhmei lwmnuhpui lat e, twna sa e. Sei hei mi tuang tingkauh hei tingsaengzaeng swmloumei laatowna bam nimei tuang tingkauh khat sw e. Sei aniu khou guang dungcna bam e, aniu meic kakuayna akhou rui thauna, aniu tuang panty khou struggle tu nai de. Aniu zaukum hei nui rim rimna bammei kakalung thangc, aniu tuang lungning kakouna bammei, duan matna bammei, pingna bammei mpeyna nai de. Atuang uzapu khat nai, kaganv kathuicna smiling face khou nui rim rimna bam tan tan tana, uzapu hei nui rim rimmei tuang zaukum tei phungc bam de tuang thu, uzapu khat rui sa e, Uza Peter di, tumbada phou nophet nophet towraga tumbani twna, mei thu zip kaphauna nui rim rimna zip tuang de. Aniu tuang zaukum khou nui bam de. Aniu hei kariu lana nui chin chin in ta bam de. Tiki aniu tuang lungning khou ramh khat thu aniu ta sw katuak bammei puat hei kum nai de. Ryanra bammei khat nai de. Kadakdak aniu ta nap ti tu ni makmei tuang puatrit aniu khou nai de. Kadakdak tizip ni makmei tuang puatrit aniu khou nai de. Amuhlouna bam sini ningtow padatmei khou aniu ta sw katuak bammei nai de. Aniu thow khou rui na mi tuang khaloumei tei laatow puni, meic khat rui aniu khou zianmei tii lialou ti, aniu tuang neihlamei, meic khat rui aniu ta sathualou ti, aniu khang pianmei saeng naimei, meic khat rui aniu tuang taanv gaymei ta kalun thayna kaniw rui na acknowledge swlou pui ti, aniu khou meic zaeng gaymei mei, aniu tuang lungning khou mi kumhmei tuang kaganv kaganv tuang talei talei namei latkaeng guay rui sini tipialouna aniu hei lungcna bam tuang. Tiki tingkauh guangcdic guang pui nungc kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu tuang mikdui roulouna, mi bam khou hei thu kapmei, mikdui keymei, lungning katuakmei, zaengsimei, pian makmei nai dat lak khe. Aniu meic guayna hei aniu rui satang ngam makmei, aniu rui kahaw bammei, mbaanv khou lungc lana mi kumhmei tuang neihla tei akhang ni laa ni e twna kahawna zaucna bammei tuang neihlamei khang suang bu tap tapmei neihlamei tei Ravguangc rui aniu khou tiilou dat puni. Ai ni kumna lungc zuna lungc bam ni e twna kakhan bammei tuang sw lungning ta mi ti khang suang tap tapmei nungaimei zu zumei tei nang khou tiilou puni. Sei aniu tuang kandih khou, kandih tuang puatrit khou rui na lungning katuakmei khang suang, paap tuang puatrit khou rui na lungning katuakmei ni mpeyna nai. Ai kumh khang mei taanv tuang sini, ai ta kumh khang mi lat tei sa tuang swna, ai kiu mi ki kumh ai, ai sw bam puni twna, arana sana ai lwm ngam mak ge ne twna kadakdak aniu khanpui ganv naina, kumlou mak khammei ti gay tuang, kum salou mak khammei ti gay tuang, talou mak kham ti gay tuang, duanglou mak kham ti gay tuang, tatlou mak kham ti gay tuang, tulou mak kham ti gay tuang, aniu tuang lungning khou regret tatmei mpeyna nai. Tiki Poubauhmei Ravguangc tuang guangcdic guang pui nungc kiu thu, mi tuang regret tatmei guay tei aniu khou nai dat lak khe. Aniu meic guayna hei Ravguangc le twna bam cham puni, neihlamei rui padikna aniu lungc cham puni. Sei mi kumhmei kandih khang ta, asei aniu meic guayna chamdanvna mi tuang kandih khou lungc bam nina re. Ana sei hei mi tuang pary luailoumei khou meic guayna ta ai rui kariat nimei thu, aniu tuang wakhan saruk phay khat khou, aniu guay tingkauh tuang lam khou tat nimei lam khou saruk khatna sini kakhan palou thay mak nga lungc bammei tuang Christian tei sei aniu sw mak khang kage nai. Aniu ta kaiguang kaw twna kaiguang pi nungc kiu, Poubauhmei Ravguangc rui na aniu ta riulou nimei khang tei sei aniu masutna bam mak kho. Ravguangc rui na kaiguang khang baenggun muan pi nungc, theihmei guay rui ringcthau lana, ringc bammei guay rui na mikhip dak khou rui kalai palouna Poubauhmei Ravguangc pam tat khang swthau pi nungc kiu, nang le ai kazauh marap twmei kang khou adih kam kha aniu sansimei sw puni bo twna, mi kumhmei kandih tang ta aniu tat nimei le padik a, sei hei bumaengh padik aniu mi tuang baanv khou lungh khang kage nai e, ramh thayna lungh kage nai e. Aniu tuang lungc bammei panty khou, aniu tuang salvation, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou rui ringh khang de twmei hei sei hei than thiak thiangmei naina sei aniu lungc dan kage nai. Kumh mak ge tw tha, aniu kap thak ta thay makmei mikdui aniu tuang mik khou rui na luan keyna, aniu zaengsina aniu lungh pi ganv tei guang puni. Meic ganv khat rui khalou dat ngam makmei tuang panty khou tei aniu guang puni. Lazarus ta nuh e tw ti thu, abalei tuan khou, nang baanv zung duina tinlou lana, zu keylouna ro twna lungc gaymeipu rui kau kan tuang e. Kummei ki meic ganv khat rui sini kata kha dat ngam mak na, sei mi kumhmei panty khou tei lungh mak khang aniu mei guayna ramh thayna lungc kho twna karianmei tuang e. Mata khat pi kumh keylou the, ai mei guayna khang kalum. Poubauhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Thowkumhmei Poubauhmei mi tuang baanv khou asan si e twna kakhanna bammei maansei mpeyna nai. Thowkumhmei Poubauhmei Ravguangc mi tuang baanv khou lungning hal lana Poubauhmei regret tana bammei mpeyna nai. Thowkumhmei rui Poubauhmei Ravguangc katuang lungning tuang puarit tei phungc ngam mak nga, ganv khat khou rav palou tei thi gay ni kum, ganv khat khou raclou tei thi gay ni kumna rana bammei maansei mpeyna nai Poubauhmei. Thowkumhmei mi tuang baanv khou akai ram lungcsi mu ni twna kakhanna bammei mpeyna nai. Sei Poubauhmei Ravguangc mi kumhmei chungchwn guay tei ganv keylou lana nang rui na kasiamhloumei tuang tingkauh ta matat lana Poubauhmei Ravguangc tagut ngammei lwmloumei nunc tei aniu ta tiswlouna ro Poubauhmei. Aniu khou rigunmei Poubauhmei Ravguangc tiilou o. Aniu khou asa gaymei tiilou o Poubauhmei. Nang khou lwmloumei khou ramh kaguayna khou gat tu nai dat lak khe twmei Poubauhmei Jisu le, aniu tuang lungning khou nang rui kaluaina kachulou da ro. Mi tuang kandih ta zianmei tuang chwn tei Poubauhmei Ravguangc aniu khou tiimalou o. Nang guangcdic ta zianmei tuang chwn tei tiibu thaulouna ro twna kaipouc nang khou nei bi tuang the. Mi tuang kandih tuang Poubauhmei Ravguangc lungcgay singkhiumei guay ta ganlouna, tingkauh thangc Poubauhmei Ravguangc aniu tuang lanv kachwn kakhou ngammei nunc tei aniu ta tiswlouna ro twna khou nei bi tuang e. Sei guangna bammei, mi tuang pary kinglouna bammei mei katana khou, Ravguangc nang tuang nthanmei Bumaengh ta rui na kachulou o. Aniu nang ta amuhna lungc parapmei Poubauhmei Ravguangc aniu duan man e. Aniu ta kaganv kathuicna, Ravguangc nang rui na zianna bam e. Nang daeng khou guangna lungcmei ta nang kahawna bam e twmei tiningtowlou o. Neih keymei guay Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalumna nei bi tuang e. Amen.